Þá tekur til máls háttvirtur fjórði þingmaður Norðausturkjördæmis Kristján Þór Júlíusson. Forseti. Fyrst af öllu vil ég að gefnu tilefni, ekki síst í ljósi orða síðasta ræðumanns hér áðan, taka það skýrt fram að það eru allir þingmenn Sjálfstæðisflokksins sem standa þeirri tillögu sem hér er borin uppi og það er ástæðulaust að reyna persónu að gera þetta við formann Sjálfstæðisflokksins þann málflutning sem að hér hefur verið rakinn. Það er ómaklegt og það er ómálefnalegt. Það eru gríðarleg viðfangsefni á sviði efnahagsmála sem bíða úrlausnar. Glíma við þau kallar á styrka og samhenta ríkisstjórn og Alþingi sem nýtur meira traust en fúinn spýta. Það er ákall út í þjóðfélaginu eftir því að einstaklingar fái tækifæri til að bjarga sér á eigin forsendum. Og þrátt fyrir góð áform hinnar svokölluðu norrænu velferðarstjórnar er enn sterkt ákall eftir því að öryggisneti sé styrkt fyrir þá sem minna mega sín. Það er ákall eftir því að Alþingi gefi fólki og fyrirtækjum færi á að skapa. Við þessu hefur stjórnin brugðist með því að hækka skatta. Það er kallað eftir Alþingi sem þjóðin getur treyst. Það er ákall eftir því að ríkisstjórn Samfylkingar og Vinstri grænna leggju upp laupana og standi ekki í vegi þess að þjóðin getur unnið sig til betri lífskjara. Það liggur hins vegar fyrir að ríkisstjórnin virðist líta á kjósendur sem ógn og í því sambandi virðast ríkisstjórnarflokkarnir hafa jafnlítinn áhuga á fundi við almenna kjósendur í þessu landi og rauð þetta að verða á vegi úlfsins. Munurinn á ríkisstjórnin og rauð þetta er aftur á móti sá að rauð þetta þótti væntu mömmu sína. Hún var hjálparþurfi, svo gamla, líkt og almenningur á Íslandi í dag. Stúlkan fór því til hennar þrátt fyrir hún viss af úlfinum á ferli í skóginu. Þessi ríkisstjórn hefur hins vegar hangið heima, samið og selt ömmuna, allt til að halda völdum. Ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur komst til valda vegna búsáhaldabyltingarinnar. Það var ríkisstjórn Geirs H. Haarde gerða táknmynd óvinar almennings í landinu. Þegar sem mest gekk á þurftu þingmenn lögreglu fylgd inn bakdyr þingsins og þá voru dagar þeirra ríkisstjórnar taldir. Sagan endurtekur sig og ekki ríkja langt síðan þingmenn urðu að forða sér á hlaupum milli dómkirkjunar og alþingishússins. Þá þótti ýmsum gott að hafa bakdyr á þessu húsi. Sambærileg óanægja kraumar enn undir þó ekki hafi hún brotist fram með sama hætti síðan. Afstaða þjóðarinnar til ríkisstjórnarinnar og alþingis birtist okkur sem hér í salnum sitjum í skoðanakönnunum sem vissulega margir taka lítið mark á. Síðustu mælingu þjóðarinnar á frammistöðu þingsins þarf þó ekki að deila. Í þjóðaratkvæðagreiðslunum síðustu helgi var niðurstaðan afdráttarlaus, fallengur. Í mínum huga varð ákveðin vendipunktur í samskiptum þings og þjóðar síðustu helgi sem kallar á það að kjósendum í landinu verið gefin kostur á að endurnýja trúnaðarsamband sitt við kjörna fulltrúa sín á Alþingi. Ég sagði hér áðan að sagan endurtæki sig. Nú er svo komið fyrir þessari ríkisstjórn að hún er smátt og smátt að missa stuðning sinna eigin manna og það hefur áður gerst. Reynt er með öllum tiltækum ráðum að berja í brestina og jafnvel gengið svo langt að halda því fram að hver þingmaður sem yfirgefur stjórnarfleið verið vott aukinn styrk stjórnarsamstarfsins. Nú síðast gerðist þetta þegar að tveimur þingmönnum Vinstri grænna þótti mælirinn fullur og neituð að láta meðhöndla sig lengur sem svo kalla lög afgreiðslu menn fyrir ríkisstjórnina. Þá ber svo við að sjálfu forsætisráðherrann hefur á síðustu dögum viðurkennt veika stöðu stjórnarsinnar og upplýsti alþjóðum að hafin væri leita þingmönnum í öðrum flokkum til að styrkja stjórnarsamstarfið. Þegar formaður Sjálfstæðisflokksins lagði fram vantrauststillögu þá sem hér eru til umræðu, fagnaði forsætisráðherra innilega þar sem nú loksins gæfist henni færi á að smala köttum án þess að hóta stjórnarslitum sjálf. Viðbrögð forystumanna ríkisstjórnarinnar við gagnrýni á framgöngu hennar, hvort heldur úr eigin röðum eða frá almenningi, bera vottum mikinn ótta í röðum stjórnarliða við kosningar. Sá ótti er vel skiljanlegur en alls ekki ásættanlegur. Í næstu kosningum
verður að sjálfsögðu spurt um fjölmörg dæmi um óvönduð vinnubrögð ríkisstjórnarinnar og hvernig hún hefur ítrekað brugðist loforðum sínum og vikið frá stefnu stjórnarflokkanna beggja í þeirra stærstu málum. Enn er að vona spurt sé, hver er munurinn á þessari ríkisstjórn og þeirri sem hrópuð var niður við upphaf árs 2009? Vill hinn norræna velferðarstjórn láta kjósa aftur skjaldborgin heimilin? Mun hún lofa við næstu kosningar að leysa skuldavanda heimila og fyrirtækja eftir kosningahelgina? Eða mun innganga Íslands í Evrópusambandið enn og aftur verða sett á oddin? Ástæða hins almenna vantraust á stjórnmál landsins þessar mundir er ekki síst til komin vegna framgöngu samfylkingarinnar og vinstri grænna við það standa við þau fyrirheit sem þessir flokkar gáfu kjósendum sínum í aðdraganda kosningana í apríl árið 2009. Tökum dæmi kosningaloforð vinstri grænna fyrir þessar kosningar. Og með leyfi forseta vitna ég beint til loforðalistanna. Velferðarmál sagði að það væru atvinnumál. Og með beinni tilvitnun í kosningaloforðin því má aldrei gleyma að eitt stærsta atvinnumáli nú felst í því að varðveita störf sem þegar eru til í velferðar- og menntakerfinu. Þannig komum við einnig í veg fyrir stórfellda fjölgun þeirra sem þykja atvinnuleysisbætur og fá þannig hvort sem greiðslur frá ríkinu þó með öðrum hætti sé. Það átti að skapa 500 störf með endurskipulagningu í heilbrigðiskerfinu og vegna fjölgunar aldraðra. Hvernig átti að gera það? Jú, með aukinni áherslu á mannafla frekar starfsemi í heilbrigðiskerfinu, svo sem heimaþjónustu, vinnu við rafræna sjúkraskrá og svo framvegis. Það þekki allir stöðuna í heilbrigðismálum og þá umræðu sem að uppvarð og uppkom í tengslum við fjárlög þess árs. Þetta var þó ekki allt. Það átti að skapa 2000 ný heilsársstörf hjá hinu opinbera. 2000 heilsársstörf hjá hinu opinbera. Og við heyrðum hér hvernig háttvirtur þingmaður fyrirverandi stjórnarliði Atli Gíslason lýsti veruleikanum hvernig þetta kosningaloforð hefur gengið eftir. Ef við tökum dæmi samfylkingunni þá var mikilvægasta verkefni að hennar mati við núverandi aðstæður að venda hag og stöðu barna og fjölskyldna. Markmiðið var að tryggja að engin fjölskylda byggi við fátækt. Það er ekki furða þó vonbrigði, vantraust og óánægja almennings komið fram í þessu ljósi að ekkert einast af þessum fögru fyrirheitum sem að stjórnmálamenn sem nú sitja í meirihluta á Alþingi gáfu kjósendum í því ástandi sem var vorið 2009. Og hef ég þó ekki tekið stærstu málin sem fólk upp til hópa sem kaus til dæmis Vinstri græna lítur sem stór svik við atkvæði sitt og stuðning. Vil ég þá nefna líka í tengslum við þau lofur sem að hér voru gerða umtalsefni benda á að atvinnuleysi í sögulegu hámarki hér á landi og það er ekki neitt sem bendist til þess því miður að það sé að draga þú þar úr að óbreyttri stjórnarstefnu. Svo virðist það, svo undarlegt sem það enn, ekki síst í ljósi orða forsætisráðherra hér áðan, sem hefur hvað lengstu þingreynsluna hér í þessum sal. Þá virtist hún gjörsanlega búin að gleyma því að samfylkingin hefur setið í ríkisstjórn nú samfleytt í 4 ár og enn talað að hálfu hæstis forsætisráðherra með þeim hætti að hún hafi hvergi komið nálægt málum. Samfylkingin hefur setið í ríkisstjórn Íslands í 4 ár og enn allt öðrum að kenna. Það augljóst öllum öðrum en forystumönnum þessar ríkisstjórnar að fólkið í landinu telur ríkisstjórnin ekki ráða við þau verkefni sem þau voru kosin og kjörin til að sinna. Forsætisráðherra landsins lét þau orð falla síðustu helgi að lýðræðislegur réttur Íslendinga til þess að kjósa sér fulltrúa Alþingi væri skelfileg tilhugsun. Jafnframt hefur ráðherrann margítrekað sagt að kosningar myndu leiða til upplausnar í þjóðfélaginu. Þarf frekari vitnisburð það upplausnar ástand sem ríkir í stjórnmálum landsins
þegar forsætisráðherra þjóðarinnar opinberar með þessum hætti vantraust sitt á eigin þjóð og eftir höfðinu dansa limirnir. Virðingarleysi stjórnvalda fyrir lögum og rétti hefur ýtt undir óeiningu og raskað nauðsynlegri reglufestu í þjóðfélaginu. Nægir í því sambandi að nefna viðbrögð forsvarsmanna ríkisstjórnarinnar og einstakra ráðherra við dómum og úrskurðum sem fallið hafa í Hæstarétti og kærunefndum hinn ýmsu álitaefni. Þar er pólitískum áherslum og hentistefnu skipað til öndvegis en lögum og reglu vísað á dyr. Sú ríkisstjórn sem nú á að stýra landinu gegnum þrengingar sem á þjóðinni dynja hefur að hinni sömu þjóð í tvígang verið dæmd af verkum sínum. Hún er ríkisstjórn brostin að vona og þrotin að kröftum. Það er óþolandi þegar almenningur í landinu hefur misst trú á fulltrúa sinna og hefur fullgilda ástæðu til að draga í efa getu þeirra til nauðsynlegra verka. Ef ekki verður við þessu brugðist eru allar grundvallarreglur fulltrúar lýðræðisins að engu hafðar til enn meira tjóns fyrir þjóðina alla. Þjóðaratkvæðagreiðslan á laugardaginn var vendipunktur í samskiptum þings og þjóðar. Þar kvað þjóðin upp dóm störf ríkisstjórnar og alþingis. Alþingi er rúið trausti og forystumenn stjórnmálaaflanna í landinu verða að taka höndum saman og viðurkenna þá staðreynd, rjúfa þing og boða til kosninga sem fyrst. Það verður að stokka upp spilin og gefa á ný. Með þeim eina hætti að endurnýja það umboð sem Alþingi fékk frá þjóðinni í síðustu kosningum er unnt að brúa á ný þá gjá sem myndast hefur milli þings og þjóðar. Forsenda þess að unnt sé að hefjast handa, hiklaust og ákveðið, er að kosið verða nýju til Alþingis. Það getur ekki verið skelfileg tilhugsun nema hjá þeim sem eru þrotnir að kröftum til átaka við þau úrlausnarefni sem við er að glíma.